Będzie ten sygnał wiodny. No na co ona czeka? Rumpel nam ucieknie. Nie, o nie. Ani skąd wiesz o mojej klątwie? Ale jeśli któryś z tych ogrów się dowie, że jestem... Piękną królewną? Nie jestem, rozumiesz? Już nie! Słuchaj, wiem, że się złościsz, bo... Niczego o mnie nie wiesz, jasne? Właśnie, że wiem o tobie wszystko. Wiem, że śpiewasz tak pięknie, że ptakom pękają brzuszki. Zdura! Wiem, że kiedy się podpisujesz, rysujesz małe serduszko nad i... I co z tego? Wiem, że kiedy widzisz spadającą gwiazdę, to ściskasz kciuki w obu dłoniach, drapiesz się w nos i myślisz życzenie. Wiem, że nie lubisz, kiedy kołdra za bardzo grzeje cię w nogi i że przy łóżku musisz mieć świecę, bo zawsze, kiedy zamykasz oczy, boisz się, że kiedy je otworzysz, znów będziesz w tej wieży. Ale co najważniejsze, Fiona, wiem, że każdego ranka zmieniasz się w piękną królewnę tylko dlatego, że jeszcze nigdy cię nie pocałowałem. Szybka jesteś. Ale ja wcale nie chciałam tego zrobić. Co to ma znaczyć? Miłość? Nie! Coś mnie zmusza do tańca! No miłość! Nie! Chcę przestać, ale nie mogę! Proszę! Zróbcie coś! Nie panuję nad sobą! Nie! Aż mi skwierczyły skarabki! Nie! A wszystko przez ciebie! Trzeba się było dać pocałować! Jesteś nienormalny! Musimy coś zrobić, zanim zalambadują się na śnieg! A co my możemy? Najpierw przestań wąsać. Kiedy ktoś dmucha w pujarkę, mam niestety pod jarkę. Dobrze, sam to załatwię. Szybko! Im dalej od tej muzyki, tym lepiej! Chodź, osioł z półkę, z nami bezpiecznie!